Nout granparan, nout fami, tousa té rakont anou bann zistoir lontan. É moin, mon préféré, ba, sété bann zistoir su le bal a pousièr, parske sé lanbians d'avan. Donk, amoin avèk mon dé kamarad, nou la parti su la rout é nou la poz anou la késtion, bin, sé koi le bal a pousièr ? É le bal la pousièr lété fé égzaktoman la, vien mi amont azot. La, lavé in touf boi d'lé, épi la, lavé dovan la. Égzaktoman le lieu. Sété tousa. La, la. Tousa la, la, sété landroi, la sal vèrt té sava dopi laba, dovan la kuizine laba la. La, tousa la, konm mi di azot la, té sal vèrt ziska laba. É la bivèt, sé, voilà, kaz an fas la. Tout le monde i vené. Lé jan i émé lamizman, donk i vené o bal la pousièr. Kan i fézé bal la, mi devé avoir 6 an, 6 an, 7 an, koi, in. Mé mi voyé tout le monde i mété la min a la pat pou pouvoir avoir la réusit réèl de se bal la. Sété pa bal in pèrsone, parske li té organiz, mé té in afèr de tout le kartié, tout le voizinaz, tout la fami otour. Tout le monde té donn la min. Navé la salsa, tcha-tcha, navé lé paso doble, la vals, épi navé dé slow, lé séga. Sété dé séga de Loulou Pitou, in, sé vréman dé séga ansien, ou Los Fantasios, sété vréman dé séga ansien, ansien, koi. É kan té i fé bal, té i donn anou solman, té i di anou alé dormi, in. Mé nou, an mèm tan, waouh, té i rogard kosa té i spas. Mé moin, moin la pa dansé, moin lété tro jenn, mé konm sété papa té organiz, sé toutafé normal, konm moin lété sur le lieu. Donk, moin lété bokou kirièz, moin té rogard koman té i spas, kosa té i spas, et cetera. Moin té obsèrv bokou, koi. Parske le soir, konm lé jan i parté o bivèt, oubien zot té anlèv zot moushoir, lavé dé piès té i tonm. Donk, le landmin, nou té fé tout le tour pou alé rogardé si nou té trouv pa larzan atèr. Épi, lavé lé chewing-gum Malbar osi. Lavé lontan, lavé poin chewing-gum Hollywood ou koi ke se soi, mé lavé lé chewing-gum Malbar. É donk, sa osi, défoi, lé jan, dawa, kan té i tonm, sa nou té sava le landmin, bon, nou té sava rogardé si nou té i trouv pou soi mashé ou soi ramas larzan. Kisa té fé la mizik ? Bin, lavé, dan tan la, lavé Antoine Koundan. Mi rapèl, lavé Antoine Koundan, sa sé kèlkin ke mi rapèl ke té anim lé bal la pousièr isi. Sa sé bal la pousièr. Mi apré zoué in morso la ziska 3 zèr di matin. Mi aprann diks la. Toultan ma pa ni a bout fini in diks, mi kontinié. Mé tou lé sink, sa la, tou lé soir, mi koné pa rien, moin, moin, ankor déor avèk sa. Si ma pa ni a bout pran la, mi arkomans. Ziska 2 zèr di matin. 2 zèr, i fo, dan gran matin, i fo mi sort travay, 6 zèr laba. Té anbarkasion sik, tousa. La, li anbosh amoin kom kouzèr, moin koud douni sik, travay avèk krok. Mé néna douni sik i désir. Ah oui, koud marmay. Mé moin té marmay la, sa té dan mon tèt mèm. Pourtan, mi koné pa lir, mi koné pa rien. Bin, kan moin la fini sa, mi la pran lé mienn, mi la donn in ot kamarad laba. Kamarad la prèt amoin. Alor, sa fé konmsa, moin la aprann la mizik. Mé an débitan mèm, kan moin té zoué bal bazar, di tan lo pèr Avans la, moin té fé vnir in kamarad i apèl Léon Céleste, Sin-Pièr. Ali té vien la, sé parske li té kalifié, li, avèk bann Také. In ti zoué sakso avèk Také. La, zot mèm i di amoin, ah, la po dèrièr té. Mé apré, le moman, tout larzan moin té zoué bal bazar la, té pas èk zot. Amoin, té gingn 10 fran. 10 fran, moin lé kontan, mé tout, 400, 500 la, sé pou tou lé dé. Ah, mon batèr, li gingn, sé pa 5 fran. Nou lé fièr, nou. Laba, li gingn 7, in gran zourné, li travay pou gingn 7 fran. É si li gingn 10, 15 fran, nou lé fièr. É mi aprann. Mé kan moin la komansé la, la, moin la kit ali, moin la pran in boug i apèl Rébis. Sa, li zoué bien sa. Li arèt la Sint-Térèz la. Sa, nou la amenn la fèt astèr. É Rozé sakso té batèr. Mé tazantan, kan Rozé té pran in kou sakso Rébis, sa fé konmsa nou té éséy débat. Mé Rozé sakso, sété plito la batri. Apré, la, li la komansé, kan moin la gingn, lo pèr Avans, sa, Viazès la gingné, la donn amoin larzan, moin la parti ashté tout mon matéryèl ke moin la pèrd, bann CRS té bèz anou, bann Nervi la. La, la donn amoin larzan, moin la parti ashté tout. Tout, par dèrièr, Viazès la gingn ansanm, lé laba dan, batri, tout lé laba dan. La, moin la komans vien Western, la, kan moin la gingn lo don Léon Céleste, bann Sin-Pièr la. La, moin la pi bezoin zot, la, moin la fé in orkès isi, si o por. Avèk lo rom. Épi tout lo moun i amizé ziska gran matin, solèy i point. 7 èr, i sort dan la sal vèrt, i sava. Tout la nuit la, i dans, i amiz. Alor, lé mizik an kuiv, lo klarinèt, lo zafèr, lo ti kordéon la min, épi sa. Alor, i boir lo ti rom. Lé dam osi té i boir, parske té fé fré bonpé dan la sal vèrt la. Ébin, lontan, lavé poin d'invitasion, i fo kart, fo, sa va avèk la boush dan lé mézon. Ébin la, i invit, i donn lo kok, sak néna kok pou doné, i donn sa koshon doné, i donn sa fé kui manzé, i manz, é la boison, i port in boutèy de vin, sak i port lo rom, i port lo rom. Mé sé lo bal la pousièr, nou, sé nout bal la pousièr dopi lo soir, 7 èr, ziska gran matin, 6 èr. La mizik i plé amoin, kavalié i koné dansé, alor donn paké. La nou lash mèm, la nou lash. Pétèt tout la nuit la, donn paké. Si la ariv tango, nou tango. Si la ariv séga, nou séga. Ninport lékèl. Valsé, nou valsé. Ah, i fo touzour moushwar. Ah, si ou la pa prézant sa. Lo plato lé pa dab, in. Lé pa dab. Ah, eh bien. Donk, alé, la, ah oui, nou la, koman nou la dansé lo soir la. Ah la la. Oté, i dans konmsa, kadriy. Kadriy ki la fé lé pié konmsa. Alé la, nou voilà, nou andan, o milié. Ah oui, mé té konmsa, té konmsa, té konmsa. Ébin alor, voilà. Sa, tout in ané pou té ki zot. É mintnan, la limièr, mon Dié, lé pa posib. Mé té konmsa. Antoine. Oui, sa sé mon, anfin, sé pa mon promié akordéon, mé i dat kan, i fé kan mèm 40 an. Sé le pli vié, sèl-la ? Ah, sé le pli vié, bin. 40 an, moin. É koman ou la, rakont anou in pé koman ou la gingn sèt akordéon-la ? Bin, nou la parti an Frans an 71 ou an 70, nou la ashté sa laba.